Pumed is-ddosbarth yn nosbarth 7 ar gyfer yr heffrod wedi i cenhedlu wedi tarwa gan Darw Limousin. A Wendy, mae wi'm yn gweud, uh, wi'n gweud y gwir pan wi'n gweud bod wedi cael pen tost, achos ew, mae e dal wrthi mewn ffordd, yn dyw e? Os mae heffa reit da ar y brig ar hyn o bryd. O, mae lled yn di a mae cwarteri ôl aruthrol o dda, dyw e. Mae'n edrych yn, yn werth chweil fyna, Catrin, yn dyw i? Ar ei gore. Yndi, mae, mae yn, a mae'n, ia, mae'n, mae'n sweet hefyd, dydy, dych Ac uh, wyt ti'n nabod yr un sydd yn ail yr un ddyn a reit da, Wendy? Wel, ydw. Ail fi fagodd honnw, a werthus i honna yn breifat nôl i Elfed Williams, nôl yn y Gwanwyn. So, mae'n dal yn ail, so mae'n, ydw fi eitha ples rhwng wedi troi allan, ond mae'r heffer gynta yma, mae'n uh, mae'n real showy animal os gwydon nhw. Mm. Mae hwn wedi bod yn ddosbarth da. Dwi'm yn meddwl bod e'n mynd i, i newid rhyw lawer. Mae e'n nes lawr, mae e'n edrych ar y rhai sy'n y pedwerydd a'r trydydd safle ar hyn o bryd. Mae e'n gwneud i ffordd nôl i fyny. O, mae ddim yn biafio. Crunch time. Na fe, di fi. Fi'n neis gweld i yma heddiw, mae'n siŵr. O, odi, odi. Bydde fe'n neis iawn tasen ni'n cael ei nôl fel buwch a gweud y gwir. Ie. Ie, bydden ni'n dwlu cael ei nôl fel buwch. Falle bydd rhaid ti fentro i dy boced, falle nawr te yfory, Wendy. Gofid yw, allai ddim mynd rhy ddwfn. Yw hwnna'n rhywbeth fydde ti'n ystyried i wneud o bosib? O, odi. Fi, mae'n, fi'n meddwl, fi'n neud llawer ohono arna, achos amser mae'n dod i loia blwyddyn nesa, fi dim ond gallu rhoi coler arni a mae'n dod gyda fi. Ie, ie, ie. Mae'n Mae mae meddwl lot o beth. Yndi, mae hynna werth Ac yn gwybod y bridio a, a, a bob dim. Mae hwnna'n lot o beth, yn dweud? Odi, Ond uh, na, mae e weld yn hapus i feddwl. Wedi gwneud y da iawn wir. Odi wir, felly. Enillydd y dosbarth yma. Mynd i Luke Wilkinson. Da iawn fe, wir. A Rizzo, dwi'n meddwl yw enw hon. Ie, yeah, very nice. Da iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn iddo fe. Crwt ifanc arall wedi cael llwyddiant yma, Catrin. Gret gweld nhw'n dydy. Neis iawn gweld nhw fe, chwarae teg. A llongyfarchiadau mowr iawn iddo fe. Mi fydd e wrth gwrs yn camu mlaen i'r bencampwriaeth yfory, ac am bencampwriaeth fydd honno, o'r safon i ni wedi weld yma eisoes, mae'r cystadlu yn mynd i fod yn danbaid. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy. Hwyl fawr, diolch.